واقعیت اینه که خیلی وقتا ما فکر میکنیم منطقی تصمیم میگیریم، ولی پشت صحنه ذهنمون یه سری دام‌ها هستن که ما رو بارها تو تله میندازن. در واقع ذهنمون داره فریبمون میده بدون اینکه بدونیم. من تو این سری ویدیوها قراره از کتاب هنر شفاف اندیشیدن برات بگم. تو توی هر ویدیو از این مجموعه 100 قسمتی با یک خطای ذهنی آشنا میشی که هر روز گرفتارشی و نمیدونی. هر قسمت هم به زبان فارسی و هم انگلیسی خونده میشه که هم ذهنت رو بیشتر بشناسی و هم زبانت رو تقویت کنی. اگر از این مطالب خوشت میاد حتما سابسکرایب کن تا کنار هم ذهن آگاه تری داشته باشیم. قسمت 15 چرا مرتب دانش و توانایی‌هات رو دست بالا میگیری؟ اثر بیش اعتمادی. موزیسین مورد علاقه من یوهان سباستیان باخ رو میشه هر چیزی نام نهاد به جز کسی که تنها یه تجربه ناموفق در کارنامه‌اش داشته باشه. اون کارهای خیلی زیادی خلق کرد. در پایان این بخش اشاره میکنیم که اون چند تا کار ساخته. اما فعلا یه سوال کوچیک دارم. فکر میکنید باخ چند تا قطعه موسیقی ساخت؟ یه بازه انتخاب کنید، مثلا بین 100 تا 500. هدف اینه که پیشبینی 98% درست باشه و تنها 2% انحراف داشته باشه. ما چقدر باید به دانسته های خودمون اعتماد کنیم؟ هاوارد رایفا و مارک آلپرت که روانشناسن برای پاسخ به این سوال با صدها نفر مصاحبه کردن. اونا از شرکت کنندگان خواستن مقدار کل تولید تخم مرغ آمریکا رو تخمین بزنن، یا تعداد جراحان و پزشکان که شماره اونها در لیست شماره تلفن‌های اداری تلفن بوستون وجود داره، یا تعداد ماشین‌های خارجی وارد شده به آمریکا، یا حتی درآمد ناشی از عوارض کانال پاناما به $1,000,000. شرکت کنندگان میتونستن هر بازه‌ای رو که میخواستن انتخاب کنن، اما نباید بیش از 2% اشتباه میکردن. نتایج شگفت آور بودن. در بررسی نهایی مشاهده شد به جای 2% 40% خطا وجود داشت. محققان به این پدیده شگفت‌انگیز بیش اعتمادی میگن. بیش اعتمادی در پیشبینی ها هم اتفاق میفته، مثل پیشبینی وضع بازار بورس در سال آینده یا درآمد یک شرکت در 3 سال آینده. اما ما دائما دانش و توانایی هامونو دست بالا میگیریم، اون هم به مقدار خیلی زیاد. اثر بیش اعتمادی ارتباطی با نتیجه نهایی تخمین نداره، بلکه در اون اختلاف بین اون چه شخص میدونه و اون چه فکر میکنه میدونه مهمه. جالبه بدونید متخصصان بیش از عامه مردم در معرض بیش اعتمادی هستند. اگر از یه استاد اقتصاد بخواید قیمت نفت رو در 5 سال آینده پیش بینی کنه، به اندازه جواب یک نگهبان باغ وحش از واقعیت فاصله خواهد داشت. با وجود این استاد پیشبینی خودش رو با قطعیت ارائه میکنه. بیش اعتمادی محدود به اقتصاد نمیشه. تحقیقات نشون داده 84% فرانسوی ها گمان میکنن در عشق ورزیدن بالاتر از حد متوسطن. بدون اثر بیش اعتمادی این مقدار باید دقیقاً 50% باشه. چرا که هرچه باشه میانه آماری 50 و نیمی از افراد از اون بالاتر و نیمی پایین‌تر. در یک تحقیق دیگه 93% تمام دانش آموزای آمریکایی تصور می‌کردن در رانندگی بالاتر از حد متوسط و 68% از اعضای هیئت علمی دانشگاه نبراسکا معتقد بودند جزء 25% برتر مدرسانند. مؤسسان شرکت‌ها و افراد در شرف ازدواج هم خود رو متفاوت می‌بینن. اونها فکر می‌کنن میتونن بر غیر ممکن‌ها پیروز شن. در واقع اگر اثر بیش اعتمادی در کار نبود، فعالیت‌های سرمایه‌گذاری بسیار کمتر بودن. مثلا هر رستورانداری امیدوار رستوران اون میشلین استار که یه مجموعه رستوران زنجیره‌ای در آمریکاست باشه. البته آمارها نشون میده بیشتر اونها بعد از 3 سال رستوران خودشون رو تعطیل میکنن. سود سرمایه‌گذاری در رستوران‌ها اندکی کمتر از 0. به ندرت پیش میاد یه پروژه در زمان کوتاه‌تر و با هزینه کمتر از مقدار پیش بینی شده تکمیل بشه. برخی از افزایش‌ها در زمان و هزینه بسیار چشمگیرن، مثل ایرباس A400M.
خانه اپرای سیدنی و تونل بزرگ بوستون. هر چقدر بخواید میشه به این لیست اضافه کرد. چرا؟ اینجا دو چیز دست به دست هم دادن. اول همون بیش‌اعتمادی که بهش اشاره شد و دوم کسایی که مستقیما درگیر پروژه‌ان تمایل دارن هزینه‌ها رو کمتر از اون چیزی که هست در نظر بگیرن. مشاوران، پیمانکاران، تهیه کنندگان همه مشمول این قضیه هستند. سازنده ها با ارقام خوشبینانه ترغیب میشن و سیاستمداران هم در خلال فعالیت‌های خود رأی جمع میکنن. ما این موضوع رو در فصل‌های بعدی کتاب بررسی میکنیم. علت رواج بیش از اندازه بیش‌اعتمادی و پیچیدگی تاثیر اون تحریک نشدن به واسطه انگیزه هاست. بیش‌اعتمادی غریزی و خالصه و اثر معکوسی مثل کم اعتمادی نیز وجود نداره که تعدیلش کنه. شاید برای برخی خواننده‌ها عجیب نباشه که بیش‌اعتمادی در مردان شدیدتر و زنان کمتر از مردان دانش و توانایی‌های خود رو دست بالا میگیرن. مشکل اینجاست که تنها افراد خوشبین در معرض بیش‌اعتمادی نیستن. حتی افراد بدبین هم خود رو دست بالا میگیرن، البته به میزان کمتر. در نتیجه آگاه باش که تو معمولاً دانش خودت رو دست بالا میگیری. به پیشبینی‌ها بدبین باش، به خصوص اونهایی که از جانب افراد به اصطلاح متخصص ابراز میشه. با تعیین برنامه‌ها سناریوی بدبینانه رو در نظر بگیر. این گونه برای قضاوت واقع بینانه تر از شرایط امکان خیلی بهتری داری. برمیگردم به سوالی که در ابتدا مطرح کردم. یوهان سباستیان باخ 1127 قطعه از خود بر جای گذاشته که البته میتونه بسیار بیشتر هم باشه و به مرور برخی از اون قطعه ها از بین رفته باشن. بخش 15 15 Why you systematically overestimate your knowledge and abilities. Overconfidence effect. My favorite musician, John Sebastian Bach, was anything but a one-hit wonder. He composed numerous works. How many there were, I will reveal at the end of this chapter. But for now, here's a small assignment. How many works do you think Bach composed? Choose a range, for example, between 100 and 500. Aiming for an estimate that is 98% correct and only 2% off. How much confidence should we have in our own knowledge? Psychologists Howard Rafa and Mark Alpert wondering the same thing, having interviewed hundreds of people in this way. Sometimes they have asked participants to estimate the total egg production in the United States or the number of physicians and surgeons listed in the yellow pages of the phone directory for Boston, or the number of foreign automobiles imported into the United States, or even the total collections of the Panama Canal in millions of dollars. Subjects could choose any range they liked with the aim of being wrong no more than 2% of the time. The results were amazing. In the final tally, instead of just 2%, they proved incorrect 40% of the time. The researchers dubbed this amazing phenomenon the overconfidence effect. The overconfidence effect also applies to forecasts, such as stock market performance over a year or your firm's profits over 3 years. We systematically overestimate our knowledge and our ability to predict on a massive scale. The overconfidence effect does not deal with whether single estimates are correct or not. Rather, as Taleb puts it, it measures the difference between what people actually know and how much they think they know. What's surprising is this: experts suffer even more from the overconfidence effect than lay people do. If asked to forecast oil prices in 5 years' time, an economic professor will be as wide of the mark as a zookeeper will. However, the professor will offer his forecast with certitude. The overconfidence effect does not stop at economics. According to Taleb, 84% of Frenchmen estimate that they are above average lovers. Without the overconfidence effect,
that figure should be exactly 50%. After all, the statistical median means 50% should rank higher and 50% should rank lower. In another survey, 93% of the US students estimated to be above average drivers, and 68% of the faculty at the University of Nebraska rated themselves in the top 25% for teaching ability. Entrepreneurs and those wishing to marry also deem themselves to be different. They believe they can beat the odd. In fact, entrepreneurial activity would be a lot lower if the overconfidence effect did not exist. For example, every restaurateur hopes to establish the next Michelin-starred restaurant, even though statistics show that most close their doors after just 3 years. The return on investment in the restaurant business lies chronically below zero. Hardly any major projects exist that are completed in less time and at a lower cost than forecasted. Some delays and cost overruns are even legendary, such as the Airbus A400M, the Sydney Opera House, and Boston's Big Dig. The list can be added to at will. Why is that? Here, two effects are in unison. Two effects act in unison. First, you have the classic overconfidence effect. Second, those with a direct interest in the project have an incentive to underestimate the cost. Consultants, contractors, and suppliers seek follow-up orders. Builders feel bolstered by the optimistic figures, and through their activities, politicians get more votes. We will examine this strategic misrepresentation, chapter 89, later in the book. What makes the overconfidence effect so prevalent and its effect so confounding is that it is not driven by incentives. It is raw and innate, and it is not counterbalanced by the opposite effect, underconfidence, which doesn't exist. No surprise to some readers, the overconfidence effect is more pronounced in men. Women tend not to overestimate their knowledge and abilities as much. Even more troubling, optimists are not the only victims of the overconfidence effect. Even self-proclaimed pessimists overrate themselves, just less extremely. In conclusion, be aware that you tend to overestimate your knowledge. Be skeptical of predictions, especially if they come from so-called experts. And with all plans, favor the pessimist scenario. This way, you have a chance of judging the situation somewhat realistically. Back to the question from the beginning. John Sebastian Bach composed 1,127 works that survive to this day. He may have composed considerably more, but they are lost.